fucking mustard for this one. Ale do piče, teraz vyvedie, keď sa tam nebozriem! Kurva! Kokot! Nie! Chlapci, vy ste do piče. Prečo si nevybehol, ty si ma iba zablokoval, kap. Archenide. Dozad, záda. Oh my god. Kde? Tak taký kokot si dal 4, no? Kitty je pekná, však Kitty sa mi vôbec nepáči, to je hnusná kokot. Mne sa páči Jancecná alebo Krávička sa mi páči. Nie také piče hnusné, škaredé. Pozri sa, ak ma naložil! Prečo tu po mne do piče? I am a warrior, earth warrior, born pagan, yeah. I am a warrior, nature soldier fighting for the earth. Už netekla proste, ona tak, ja som všetko čo vytiekol z nej som vylízal, prehltol ty kokot. A potom som dostal infekčnú mononukleózu. Parky riadne, miny, riadne, len v takom byte, sú sami muskerite, podvesky a bičík, je, piči. Šlerky poánali, tovajú si veľkí králi. Už som tu, jedu na koni. Poďa, koň ma dovezol. To je môj kôň, strieborný. Takzvaný smaragdový kôň. Som si ho doniesol pre šťastie. Mám ešte tu na lampu. Grinder si to valí. A semeno sa kotula v pohári, Grinder, už napúšťa Janku a hľada niekoho, s kým si dá dvojku, pam. Vidíte ten Grinder pokčam? Ako často si holíš vajcia? Raz za rok, keď idem na rande. Tak robil to, že to ja natočím a budem mať 100 000 videní. Som si jebal po sluchatkách. Toto je môj nový mikrofón. Má ho res, taký istý. A proste keď ho nepoužívam ako mikrofón, tak ho používam ako análny kolík, vieš, si to dám na stoličku, si na to sadnem a ideme. Zero to zahral na pána. Hral na hlavu proste, na isto. Aha, videl metalista! Videli ste toho metalistu? On robil toto, že si to videli, chlapci? Toto je Grinderov fanúšik. Nice. Aha, prasnica. Prasa down. Ja som si honil milé s kondomom. Vieš, aby som nemusel striekať do ruky. Asi no, počul si to? Auto. Bek. Malinka moja, Kalinka moja, zabujana malinka. Fuck you, bro. Dobre, odtiaľ to by ma nemal nejako trafiť nikto. Niekto tu strieľa. Z toho domu. Náuka anglického jazyka s divochom. Fucking pussy. Why you fucking play this sound on my stream? Du lügst, du Polacker.
You understand me? Wenn ich das sehe, bin ich echt sauer. Polak in Lümmel, schreien what? To niekto na TS-ku robí. To niekto na TS-ku robí. To nepočuje napríklad. Ale ja to počujem. Yes? You'll be alright? Tibor? You'll be alright, my friend? Are you alright? That you happy? Yes. That you all what you do? Yes. Yes! Tibor. Why don't you run around like a crazy idiot? What? What the fuck, Tibor? Tell me something about more. What do you do? You want... Jonathan! Right, so... Jakie nubko maličký. Fuck, so... Prosím ťa, si terorista, vieš do ryti. What the fuck? Who is making that Áno, fuck? áno. Opäť terorist! Áno, nasťahuje sa k... Prídu utasať, áno, naši. Jonathan! Yes. Why you do this, my friend? It wasn't... You understand this fucking London language, my friend? I must now smoke one cigarette, yeah? I can speak with you. Okay. Okay, wait a second. I like... I make a big shout out to my mate Staffy Ivo, and pošli ho do Peachy. ryti. Tell them, Tibor, can you tell Peachy that you love Peachy? Peachy? He's the best CSGO player in the You world. be on Peachy. Yes. And you have a fucking chujek. Chujek? Chujek. This is Polish, my friend. This is Polish. This is Polish language. This is Polish language. I'm Slovakian, my friend. I'm Slovakian. You're Slovakian. Yeah, I'm Slovakian. Not Polish. This is a different rasa. Počkaj, ja mu In German, poviem. Hurensohn. Say Hurensohn. Hurensohn? That, yes, I will join the channel and then you I say don't understand this language. It's German language. I don't understand, my friend. Yes, just say it. It's a German. Not because I can't say this because I don't understand what this mean. Yes, you can. You Mm. can change the world actually. No. Slovakia win Euro now. You know, I'm better than Guardian with ARP. So You be better at Guardian. No, you be same shit like me, my friend. should probably. You be same shit like me, my friend. No, I'm. Yeah, because you fucking noob, same like me. Yes. Yes, I know. You're changing your Tibor. fucking nick. Yeah? Why the fuck do you smoke in your fucking room? Are you stupid to smoke inside your room? No, because this is my room. This is my room. I can smoke. I bet. Be stupid because you smoke fucking weed. What the fuck? Yeah. What the fuck? No, what the fuck? You'll be very stupid because you smoke fucking weed. Your mind is loose, my friend. Your mind is losing your mind. Yes, my friend. Yeah. I can tell you something. Počuj, divoch, idem. I can tell you something.